sé Padar Carney a chum ceol a hananta agus lyricí béla ó an na bhíon, nó is Soldier's Song a 9 agus a 7. Tá Padar Carney básaí le 7 bliain, rud a chiallaíonn nach mé aon chosaint ó híomh dilíthe cóipchearta an Aontais Eorpaí ag an óran níos mó, mar nuair an cóipcheart go ábhar fáilte a chuir fe 7 bliain héis bhás an údair. Tá imní ar riint go bhfuil úsáid a bhaint an óran a réimsí nach mbaineann le an oifigiúil an Stát. Ach beidir bhfuil freagann na ciste a leis i le an Gaeilge an óran, sé sin óran na bhíon. Sin legan na smú a lena éir agus úsáidir sa látáine bhain, sé lí Maureen a rinne an taisteachán. Maidir gur fáil siúin le an Gaeilge atá reolalas ag mór an Gach duine sa tír, gon chéidir a riamh an iris na bhórtaí cosanta an tóglach ar an tríú agus saoin 1923. Níor bás a lí Maureen go dtí 1950, rud a chiallaíonn nach cheart gomach éon éibhris faoi cóipcheart an óráin go dtí fiche. Zóca go raibh agla ar daoine agus agla orm féin comá go mbeidh seans ag daoine eile sa stro úsáid nó mí úsáid i dhéanamh maidir ar an na bhíon. But tá ceist eile le phléanis agus tá sé sin ag buint leis an astracán go dtí an Gaeilge. Tá 8 bliain fágtha ar an cóipcheart Gaeilge. So is dócha go bhfuil cúpla ceisteanna agus beidh mé a chur na ceisteanna sin is dé go dtí rainn an Taoiseach nuair thosaigh an Dáil an 17 Ach cé Jacob a legan Gaeilge nó a legan béla a tá mar ó an náisiúnta. Mar hampla tá dá legan Gaeilge agus béla ar híomh idirlína tíisi. Agus deirtar an siomh céanna go raníú ó an na bhíon mar ó an náisiúnta an 1926 ach ní deirtar cén legan. Mar a tres ní cheala nó Nuacht TG4.